Un spirt mi cjapà e mi menà te puarte a soreli jevât dal templi dal Signôr, te bande che al jeve il soreli. Li, su la jentrade de puarte, a jerin 25 oms, fra di lôr o viodei Jazanà, fi di Azur, e Pelatià, fi di Benaià, sorestants dal popul. Il Signôr mi disè: Fi dal om, chei li a son i oms che a masanin matetâts e che a vegnin fûr cui conseis plui perfits par cheste citât. A van disint: No vino incurt di fâ sù cjasis? La citât ese forsi la cite e no la cjar? Par chel profete cuintri di lôr, profete, fi dal om. Il spirt dal Signôr al dismontà parsore di me e mi disè: Disiur: Il Signôr al dîs cussì: Vuatris o disês cussì, cjase di Israel, e jo o conòs la insolence dal vuestri spirt. O vês fat cressi il numar dai ferîts in cheste citât, a 'nd vês jempladis lis stradis. Pa la cuâl il Signôr gno Diu al dîs cussì: I vuestris cadavars che ju vês ingrumâts tal mieç a son propit la cjar, e jê e je la cite, e vuatris us menarai fûr di li. La spade us fâs pôre, po ben, o mandarai cuintri di lôr la spade, sentence dal Signôr gno Diu. Us fasarai saltâ fûr di li e us metarai tes mans dai forescj, midiant di lôr o metarai in vore cuintri di vuatris la sentence. O colarês di spade, us judicarai sui confins di Israel, o ricognossarês che jo o soi il Signôr. Chest no saraial par vuatris une cite là che o podarês jessi come la cjar? Us judicarai sui confins di Israel. Alore o ricognossarês che jo o soi il Signôr e che no sês lâts daûr dai miei comandaments e no vês metudis in vore lis mês leçs e o sês lâts daûr des leçs dai forescj che o vês dulintor. O stavi juste profetant che Pelatià, fi di Benaià, al murì. Alore o colai cu la muse par tiere e o berlai a fuart: Joi, Signôr gno Diu, tu stâs fruçant ce che al reste di Israel. Ma mi rivà la peraule dal Signôr: Fi dal om, tal dîs a ti e ai tiei fradis, ai tiei fradis che a son a parte de tô redenzie e a dute la cjase di Israel, che la int e va disint sul lôr cont: Aromai a son lontans dal Signôr, nô la tiere le paronìn par dirit di ereditât. Juste par chel disiur: Il Signôr gno Diu al dîs cussì: Propit ju ai slontanâts framieç dai forescj, ju ai semenâts pal mont, ma o soi stât par un trat di timp il lôr santuari, tes tieris là che a son lâts a rive. Par chel disiur: Il Signôr gno Diu al dîs cussì: Us regonerai framieç dai forescj e us tirarai dongje di dutis lis tieris là che o sês stâts sparniçâts e us darai la tiere di Israel. Li a rivaran e a gjavaran ducj i idui schifôs e dutis lis porcariis. Ur darai un altri cûr e ur metarai dentri un spirt gnûf. O tirarai vie il cûr di clap dal lôr cuarp e o metarai drenti di lôr un cûr di cjar. Di mût che a ledin daûr dai miei comandaments e che a rispietin lis mês leçs e lis metin in vore e a sedin il gno popul e jo il lôr Diu. Rivuart a chei altris, invezit, il lôr cûr al va daûr dai lôr idui schifôs e des lôr porcariis. Ma o fasarai plombâ sul lôr cjâf la lôr condote, sentence dal Signôr gno Diu. Alore i cherubins a slargjarin lis alis e cun lôr si moverin lis ruedis e la glorie dal Diu di Israel parsore di lôr. La glorie dal Signôr si alçà dal centri de citât e si fermà su la mont a soreli jevât. Po un spirt mi alçà sù e mi trasportà in Caldee, dongje dai esiliâts, simpri in vision, tal spirt di Diu, e la vision che o vevi viodude e scomparì slontanantsi par aiar. E jo ur contai ai esiliâts dutis lis robis dal Signôr, ce che mi veve fat viodi.